Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Кулун тутар хүрбэ биирис күнүгэр Сылгыһыт күнүн бэлиэтээтибит. Дьэ бу өрөспүүбүлүкэбитигэр оттон билигин сылгыһыттар Чурапчыга тэрээһиҥҥэ сылдьар буолуохтаахтар. Түгэнинэн туһанаммыт сылгыһыттарбытыгар бу чэпчэкитэ суох үлэлээх, сатабыллаах сылгыһыттарбытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Онтон өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн сылгы хаһаайыстыбатыгар 1065 сылгыһыт үлэлиир. Бүгүн биһиги дьэ бу устар бөлөхпүт ат спордун комплекстан быһа эфиргэ тахсабыт. Онон биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Дьэ биһиги эһиэхэ анаан бу Дьокуускай биэрии биэриитэ оонньуутабыт. Ол курдук дьэ бу оонньуубут ыйытыытын биэриэҕэ тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата, Арктиката Государственное агротехнологическай университет спорт уонна физическэй иитиигэ кафедратын доцена Александр Иларьевич Иванов. Үтүө күннэ. Үтүө күнүнэн. Ыйытыыбытын биэриэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу сертификаты 2020 сыллаахха Ил Дархан бырыһын ханнык ыраас хааннаах сылгы ылбытын баалыста манна эппиэтин ыытын. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, ити хаартыскаҕа көстөр, экраҥҥа көстөр хаартыскаҕа баар атпыт аатын ыыппыт, бастакыннан ыыппыт киһи бу бирииһи ылыаҕа. 894 279 22 62 нүөмэргэ WhatsApp-ка аатын ыытын. Дьэтон кэпсэтиибитигэр киириэххэ историяны сэгэтэн ыллах оттон ыһыахтар бу саха норуотун ыһыахтарыгар ат сүүрдүүтэ биир сүрүн оруолулар буллаҕа дии дьол туһунан. Оттон хакана хака дэппит, холор биһи сылгыбыт, холор биһин Россияҕа 13 киһиэхэ биир төбө сылгы баар буолла, хака хэригэр биһиэхэ 5 киһиэхэ биир төбө сылгы бар. Уонна бу хайын аайы биһиэхэ ыһыахтарбытыгар ханнык баран нэһилиэккэ, улуустарга биһиэхэ ат сүрдүүлэри ыытыллаллар. Бу ат сүрдүүтэ олор биһиэхэ өрөбүлүүссүйэ инниттэн уонна даже бу сүүрбэ сүүрбэһис отутус сылларга азартнай оонньуу диэн бобулла сылдьыбыта. Уонна тобо 30 сыллаахха наркомзем Степан Максимович Аржаков Манна бу биһиги түөлбэбитигэр бу ипподром иһигэр аан маҥнай сүүрдүү ыыппыта, онтон 2034-35 сылларга ипподром оҥоһуллан манна дьэ элбэх ат сүүрдүүтэ ыытыллан даже сэрии кэмигэр 4 сылларга холобур манна сүүрдүү кытта тохтооботоҕо. Онтон кэлин бу ипподром сайдан элбэх араас боруода сылгылар кэлэн кэлбиттэрэ. Олор курдук сэлии сылгылар, Уонна оттон ити тяжеловоз сылгылаар кэлэн холор бу манна Хаха сиригэр элбэх төрүөх биэрбиттэрэ. Ону таһынан бу 1970 сыллартан ыраас хааннаах сылгылар кэлэннэр бу Хаха сиригэр биһиги ыһыахтарбытын үчүгэй сүүрдүүлэри көрдөрбүттэрэ. Ол курдук холор бу билигин 204 төбө кэлэн турар, былырыын 2020 аабылана 9 сылга кэлбитэ. Ону таһынан ити курдук холор бу манна биһиэхэ уонтан тахха улууска бу сүүрүк сылгыларынан дьарыктанар сүүрбэччэ хаһаайыстыба. Онон да бу специально холор дьарыктананнар бу Ил Дархан бирииһэ уонна Дерби курдук 1989 сыллаахтан биһиэхэ бу ыытыллан уопсайа 16 традиционнай бириис уонна алта бу холобур всероссийскай анал бириистэр оонньоноллор. Ону таһынан холобур бу уон бириис бэйэбит манна төрөөбүт сылгыларга, хака сылгыларыгар элбэх бириистэр оонньоноллор. Онтон дьэ бу ипподром, Дьокуускайдааҕы ипподром хас сыллаахха тутулларый, итин стандарт киһин эппиэттиир дуо? Италлара эппитим ол курдук холур 34-35 сылларга директорынан Ситников бу саҕалаан тутуллан постоянно бу хаҥардыллан ипподром та билигин 1600 метрэ ол 1600 арыйта билигин кыратык стандарка тиийбэт гына бараттан 2010 сыллаахха Всероссийскай реестр ипподромов киирэн турар. Уонна бу основной үрдүлэрбит холор былырыын Ил Дархан бирииһэҥин барыта манна ыытыллаллар ипподромҥа. Уонна уопсайынан Саха сиригэр бу элбэх ипподром тутулунна, 18 ипподром. Биһиэхэ холор бу Манчаары оонньуулара Уонна олоҥхо ыһыахтара ыытыллар буолаллар, онно бэлэмнэнэн улуустар бу холобур ити ипподромнары уонна 15 стартовый бокса тутулунна. Ол курдук онтон 15-тэн буоллаана холобур бу биэһэ 10 миэстэлээх уонна уона буоллаана хэттэ миэстэлээхтэр. Уонна бастакы стартовый бокса биэхэ Гаврил Иванович Каприн Тааттаҕа Ытык Күөлгэ оҥорбута. Ол бокса билигин саҥардыллан 10 миэстэлээх буолан бу манна Дьокуускайдааҕы ипподром бу манна турар биир ипподром буоллаана биир стар бокса туохха турар улахан эмиэ оҥоһуллубут эмиэ каперинна оҥорбуттара үс хатыҥҥа турар. Онтон дьэ бу старт машина диэн ханнык улуустарга баарый? Онно дьэ хас ипподром баарый биһи республика үрдүнэн? Хаамай хотугу Стар бокса буоллаҕына, холор бу олоҥхо оонньуутугар Верхоянскайга оҥорбуттара сэттэ миэстэлээх, эмиэ ипподром тутуллан, эмиэ улахан бириистээх, 2 миллионтан тахха бириистээх. Бу аан дойдуга эттэххэ, таһаамай хотугу бу полюс холода кэлэн турар Стар бокса, ону таһынан бу центральнай улуустарга Манчаары оонньообут, Манчаары оонньуулара ыытыллар туох улуустарбытыгар онно барытыгар 15 стартовай бокса турар уонна основном бу центральный улуустарга турар. Хорохторго иккилии бокса турар. Онтон дьэ бу хэтте уону саҕу сылларга хэтте тыһынча дистанцияҕа сүүрэр эбит бу ат. Холобура тоҕо итинник тохтотуллубутай? Онтон Сэттэ тыһыынчаҕыттан үксүн урут ыраас хааннаах ылгылар уохтар этэ, урус буоллар сиэнчэр ылгылар үүрэллэр этэ уонна саха ылгылара. Ону таһынан билигин бу ыраас хааннаах ылгылар үүрэр буоланнар таһаамай уһун дистанцияны 4800, ну кэнники ылларга бириис суох буолан 4800-кэ сүүрдүбэттэр, 3200-кэ, 2400-кэ, 1600-кэ, 1200-кэ уонна икки саастаахтарга 800 метр үүрэллэр. Онтон дьэ бу билиги кэмин кэпсэтиэҕин дьэ бу эһиги университеккытыгар сылгы иититигэр идэтигэр специалистэри бэлэмниигит. Аха дьэ бу туһунан. Оттон биһиэхэ бу былыр-былыргыттан университет саҕаттан 1956 сыллаахтан зоотехниктары манна иитэн таһаараллар. Зоотехниктар бу сүөһү уонна сылгы племенной үлэтинэн дьарыктаналлар. Уонна биһиги биһиги элбэх специалистары иитэн таһаардыбыт. Билигин да зоотехниктар эмиэ үөрэнэллэр. Уонна бу билигин эмиэ сүөһү уонна сылгы көрөөһүнүгэр кинилэр үлэлииллэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит оттон ити курдук историяны сэгэтэн кэпсэттибит. Аны ыйытыыбытын эмиэ хатылыахха. Ыйытыыбытын. Так, бу сертификаты былырыын 2020 сыллаахха Ил Дархан бирииһин ханнык ыраас хааннаах сылгы ылбытын эппиэттээтэххитинэ бу сертификаты буолар хаһаайынынтан телевидениен ВК туттарыахтара. Дьэ, кэпсэтиибитин салгыахпыт. Аны күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги бу ат спордун комплексыгар комплексыгар сылдьабыт быһа эфиринэн, онон билигин таһырдьа тахсыахпыт. Аха, чэрэ. Да. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт, биһи быһа эфиргэ тахсан турабыт, ол курдук ат спордун комплексытыттан кэпсэтиибитигэр кыттыһар Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин Иван Яковлевич Строда аатынан тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператив тренера Николай Николаевич Громов. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Аха, дьэ, Николай, бу эһиги Амма улууһугар оттон дьэ ыраас хааннаах төһө сүүрүк сылгылааххытый? Амма улууһугартан тэһин республика биир биир улахан элбэх аттаах улуус буолар Амма улууһа. Элбэх диэххэ точно этэр хох. Тэһин бааллар. Күрэхтэһэбит. Николай, бу эн сылгы иитиитигин эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний? Мен тускунан билиһин. Оҕор дахпыттан. Хиэнчэрдэртэ хаҕалаабытым. Тоох простой. Хиэнчэр аттарда так бэм хоҕуру үөрэнэ халлыбытым. 6 сыл курдук. 6 сыл оҕуру хыллан. Кэлэн бу манна кэлэн Хаҥаласка. Бастаан Хаҥаласка үлэлиэбитим. Бэм Хаҥаластан төрүттээхпин, ол Хаҥаласка үлэлээбитим. Онтон Строттарга кэлэммин тренердейлем диэн. Төһө сылгыны көрөҕүт истэҕит? Уонна бэлэмнэнииги тиген хайдаҕый? Тренер буллаан ди. Хаскытый тренердар, жокейдар хастарый? Үлэһиттэр үспүт. Тренер отделение вот алтаттаахпыт пока. Онно бэбитиэр. Онно икки аппыт хоҕуру бар. Онно туох диэх. Атынжа күннээҕи үлэҕэ тоттон хайдах дьарыктыгытый бу аттаргытын? Аһын үөлүн, хайдах көрөҕүт истэҕит? Обычный было биһиэнэ. Туох. Обычно тренинг барар, үлэ барар. Кыһыҥҥа түтэ боростой оҕус объем ылаллар. Айын. Та билигин билигин дьаһаҕаланыы туохпут күстээх үлэбит. Самый сүрүн туохпут. Аха, күстээх үлэбит дьаһаҕаланыахтаах. Онтон дьэ бу ат сүүрдүүтүгэр эһи хас сыллаахтан аммалар дьэ кытталлары? Эн би историяны хэгэтэн ыллаххын. Оо, Амма иэн олох ырааттаҕай. Мин бэм Аммаҕа уже бэһис сылым. Тренинде отон бэһис сыл күн үлэлиһиллэбин. Ол иннинэ буолнай. Оннуттан олох былыр былыргаттан Амма Аммаларга былыр былыргаттан баар этэ буолла. Сүүрүк сүүрүк сылгылара. Онно туох улахан хайыр туох. Онтон дьэ бу эн бэйэн тус санааҕар хаамый дьэ олох маннык күүстээх киирсии ат сүүрдүүтүгэр ханнык хаһан буолбута, хас сыллаахха түгэнтэн ахтан аһанаанаа? Түгэнтэн эттэххинэ, о дьэ. Ата мин бэм бэм туохпар диэххэ туох тиллэрий. Бэм опуппар былырыҥҥы Ил Дархан туга буоллаайым ини. Былырын мин атым иккис буолбута, ол иһин онно кыраннан хотторбуппут диэммин ити. Оннук курдук. Былырыҥҥы туох минигэр мин опуппар былырыҥҥы Ил Дархан бириһигэр кисииппит. Иске. Уонна дьэттэн бу кыстыгы хайдах туораан эрэҕитий Амма улууһугар? Кыстык этэҥҥэ. Этэҥҥэ биһи маннык баазаланабыт, бу куорат ипподромугар баазаланан турабыт. Кыстыкпыт этэҥҥэ баран иһэр. Үчүгэй диэх. Онно дьэттэн бу маннык ат сүүрдүүтүгэр хас биирдиэттэн киһиэхэ, жокейга да, тренергэ да туох өрүгүстэрдээх буолуо дии ол туһунан? Оо, дьэ ол хас биирдии киһи бэйэтигэр баар буолла. Айыы быһыытынан туох тан хим биир итэҕэл баар диэххэ Оннук туохтар бааллар. Кистэлэҥ диэ. Атын наһаа да кистэлэҥ буолбатар, санан бааллар. Оннук. Холобура. Тарааһына хорох киһи сүүрүү күн хууммат иин диэби курдук, оннук курдук туохтар бааллар. Уонна дьоттон эйиэхэ мин бу сылгыһыттар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Аха, бу холобура туох чэпчэкитэ суох үлэ буоллаҕа дии. Мээнэ киһи үлэлээбэт үлэтэ. Онон эйиэхэ чакытаанах доруобуйаны баҕарабын. Аха, уонна үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Махтала. Күндү көрөөччүлэрбит, ат спордун комплексыгар биһиги сылдьабыт. Ол курдук кэпсэтиибитигэр кыттыһыаҕа Таатта улууһун ат сүүрдүүтүн федерациятын председателин солбуйааччы Геннадий Федосеевич Мордовской. Үтүө күнүнэн, Геннадий. Дьэ бу ат сүүрдүү тон сылгы эйгэтигэр эн хайдах кэлбиккини? То хайдах диэн кырдахпыттан бастаан хахааттарыгар хайыр этим, то окко миинер этим, онтон уже Туох чекави компаниялар игин буолан кыра оҕолор ат минер буолбуппут онтон сылтаан уже то интерес онну үөскээн буолбута. Уже кыра сылдьан ол сүүрдэн хайаан онтон сыыйа буллаҕына улахан это күрэхтэргэ кыттар буолбуппут онтон ити сиэнчэрдэргэ ыстан баран манна кэлбит. Онтон дьэ бу Таатта улууһугар төһө сүүрүк аттардааххытый? Оттон билигин бааллар. Оттон өлбөх буотах аҕыйах киһи маннык эттэҕинэ урукку курдук буолбатах лаппа аҕыйах. Уоннатан туох Таатта улууһун бу ат сүүрдүүтүгэр сүрүн ситиһиилэргит? Так, сүрүн ситиһиилэрбит диэн билигин кэнники ситиһии диэн суох буолла. Урут барыта бу 2000 сыллар хаҕалына иинчэрдигэ эҥин, хахааттарыгар эҥин билигин кэнники улахан суох. Онтон дьэ бу ол ситиһиилэргэ тон 12 ситиһиилэргэ диэтин дии ол курдук дьэ туох эрчиллии, туох улахан үлэ ыытылларый? Ото билигин бу үлэ ыытыллар диэн бу 25 сылга уже Тааттаҕа буолар дии. Улахан күрэх ол онно бэлэмнээн эрэбит. Урукку отон тэйэн этон тохтообута тохтоон хаалбыппыт онтон бу сыыйа уланы восстановись буолан аттары онтон оттон хомуйан үлэһиттэримэ көстөн үлэлээн эрэбит. Оны дьоттон кыстыгы хайдах туораан эрэҕитий? Та кыстыга тэҥҥэ. Так киһи туох да дьаманнык хайабат. Төһө сылгыһыттардааххытый уонна бу дьэ Таатта улууһугар? Таатта улууһугар нэһилиэк аайы элбэх буллаайы. Таатта 14 нэһилиэк бар, ону барыта туохтардаах. Сылгыһыт тарбахтар. Хаадьа Геннадий игин бу сылгыһыттар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Онотон үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук миэхэ кыттыһыаҕа. Бу оҕолор кэллилэр. Бу оҕолор кэлэн эмиэ бу ат туохха кэлэллэр эбит? Экскурсияҕа. Кэпсэтиибитигэр кыттыһыаҕа. Александр Иларьевич Иванов, кини тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата, Арктикада государственный агротехнологический университет спорт уонна физическэй иитиигэ кафедратын доцена. Александр Иларьевич бу туох ат ат спордун комплексын туһунан кэпсиэххэ эрэ сиһилии. Төһө улаханы, хас ат турарый билигин манна? Оттон уопсайа буоллаҕына бу комплекс 1998 сыллаахха ровно комсомол күнүгэр 190 октябка манна ким Михаил Пимович кэлэн бэйэтэ лента буспута. Онтон ыла холобур бу манна элбэх сүүрдүүлэр аастылар уопсайа буолар 47 место бар. 47 миэстэлээх онно буоллаҕына билигин Сунтаартан бу Амматтан кэлэн кыстаан холобур бу кэлэр сайыҥҥы үрдүлэргэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онно бу билигин улуустарга буоллаҕына бэйэлэрэ уолаттар элбэх эмиэ кыһыҥҥы конюшня маточное поголовье уонна буоллаҕына бу трен отделение туспа турар буоллар элбэх төрүөх ылар буоллулар төрүөхтэр буоллаҕына бу дерби бирииһэ бэлэмнэнэллэр уонна правительство бирииһэ бэлэмнэнэн сүүрэллэр. Уонна текелии сылгылар буоллаҕына сүүрэн бүттэхтэринэ буолла маточнай уонна туохтан поголовье баран үлэлииллэр. Билигин манна төһө элбэх ат баарый? Ата билигин буоллаҕына бу хаһаайыстыбалар кэннэ уопсайа буоллаҕына аттан сүүрбэччэ сылгы кэлэн турар. Сүүрбэччэ сылгы онну таһынан буолла бу туох конно-спортивный клуб баар, онно буоллаҕына кэлэн бу дьарыктаналлар. Онно бу халлаан халыйан да билигин күүскэ дьарыктанан эрэллэр манна кэлэн. Онто конкур, онно конкурунан дьарыктанар дьарыктаналлар. Онно конкурта аҕаламмытыттан 2010 сыллартан манна күрэхтэһиилэри ыытар этибит. Онно хаһаайыстыбалар кырлар эмиэ манна зачетка эмиэ ылгыһыттан эмиэ күрэхтэһэллэр этэ. Онтон дьэ бу сүүрүүк аттарда боруода аттар астарын рациона гин төһө тутуһуллары, условията гин хайдаҕый? Бу хаамай бу холор бу ыраас хааннаах ылгы холор бу аан дойдуга хаамай бу прихотливо ылгы кэлэн турар. Манна көрүүгэ-истиигэ улаханнык наадыйар. Даже бу хоҕуруу хоҕуруу олорооччулар өйдөөбөттөр бу хайдах хака сиригэр кэлэн бу маннык тыйыс условия кэлэн маннык ылгыла кэлэн кыстаан өссө сүүрэллэр, ону таһынан бу төрүөх биэрэн манна бу төрүөхтэрэ биһи бириистэрбитигэр оонньууллар диэн. Ону наһаа соҕоллор, уопсайа буолар 247 сылга кэлэн, ата араас сылларга кэлэн бу манна хака сиригэр 70 сыллартан кэлэн туран үөскээн, төрүөх биэрэн дьону сэргэни улахан бириистэргэ оонньотон тураллар, оннуттан сыл аайыттан кэлэ тураллар. Эппитин курдук ааспыт сылга 9 сылга кэллэ, сылга уончалыы, мутантан 15 эҥин сылга сылга сыл аайы кэлэллэр. Онтон дьэ бу комплекспытыгар аттарбыт хаартыскалара бааллар эбит. Ол курдук Дан Шоут, бу Speed Star. Оттон Нэһигэтэн этиэхэ кыйылаах аттар. Ото олор бу Speed Star боллаана үс төгүллээх президент кыайыылааҕа. Уонна бу манна хаамай түргэн бириэмэни көрдөрбүтэ 2 мүнүүтэ 27 диэн сөкүүндэ диэн манна Россияҕа даҕаны улаханнык итинник көрдөрүүнү көрдөрбөттөр. Бу алдьархай улахан быһымах уонна үс сыл субуруччу быһылгы маннык кыайбыта. Танцор болота бу кыраныысса таһыттан кэлбит сылгы кэлэ манна буллаана бу биирдэ кыайбыта уонна билигин төрүөхтэрэ оҕолоро буоллаана эмиэ бу Мэҕэ Хаҥаласка бу танцор кэнэ төрүөх биэрэн элбэх оҕолоро сүүрэ сылдьаллар. Спицар эмиэ хаамайтан титуллаах ат буолан эмиэ оҕолоро туохтара билигин манна биһиэхэ сүрдүгэ элбэхтик кытталлар. Онто бу Кимэлчээнэ, уонна Нарыйа Куо. Нарыйана Куо бу манна төрөөбүт ыраас хааннаах ылгылар, бу Нарыйана Куоттан арый бу үрдүк хааннаах ылгы, оттон Кимэлчээнэ уонна Көтүгэн диэн бу Чурапчыга Сылаҥҥа төрөөбүт ылгылар балар буоллаана Көтүгэн диэн холобур манна бу манна төрөөбүттэргэ тыһыынча алта үһүскэ хаамай түргэн бириэмэлээх мүнүүтэ төрдүн үһүнэн кэлбит сылгы бу билигин муну кэлии сылгылар кытта бириэмэттэн почти араа бара. Отто хаамай үчүгэй бириэмэлэрэ мүнүүтэ тут аҕыс аҕыс бу кэлии сылгылар бириэмэлэр манна ипподромҥа. Ыраас хааннаах сылгыларбыт оттон бу хотугу биһиги условиябытыгар кэлэр адаптация барар буоллахтара дии бу манна. Оттон кыһыны бу холор бу биһан оттон кыратыска биһиэхэ холор бу хим биир дьарыктаналлар таһадьа таххан хаамаллар. Оттон хаамы улахан тымныыларга уолаттар бу поддержкала поддержка поддерживающая работа оҥороллор онно 15-20 мүнтэн онтон халлаан бу арыы хылыйдаанна уже бириэмэтин элбэтэн уонна интенсивнэһэн улаатана сэллэрэн сиэллэрэн онтон да уйутан уже дьарыктарын уже күүскэ хаҕалаан бараллар онно миэстэтин эмиэ араас холур маршруттарынан сылдьаллар бу тоҥу хаарынан үктэммит сирдэр хаарынан уонна ипподром иһигэр дьарыктаналлар. Хэп. Уоннаттан туох тиэхпиний бу холобура отторуу нигин барта хаһаанан барта бэлэм буоллаҕа дии. Оттон отторун булан хаамайтон үчүгэй хаачыстыбалаах от уонна та хаамай үчүгэй хаачыстыбалаах эбиэс ону таһынан бу морковь ону таһынан холор бу бээлэрэ уолаттар соҕурууттан эмиэ элбэх эбии аһылыгы аҕалаллар уонна хаас өттөр бу спортсмен курдук эмиэ витаминизация бөҕөтүн бараллар уонна сүүрдүү кэмигэр эмиэ ити курдук эмиэ холур элбэх питательнай бу туохтары аҕаланнар манна сиэтэллэр. Ону то бу тренердэр онно көрө-көрө истэр дьоннор бээлэрэ да быһаараллар. Ону таһынан түөрт сыл тухары биһиги допинг контроль диэни оҥорбуппут. Онно допинг контроль буоллаҕына кэлэн маннаттан икки сылгы холобур бырааба биир сыл бырааба быһыллыбыттара. Онно кэнники буолан бу допинг контроль айдаана буолан кыайан тон кэлбэттэр. Кэлэр буоллахтан холобур билигин омук дьоно кэлэн биһигиттэн ылыахтарын эрэ. Онтон затаратата, конечно, улахан. Дьэ, Александр Иларьевич, бу кэпсээнин, атын иһитиннэрин иһин эйиэхэ махтанабын. Биһиэхэ кыайыылааҕы биллэрдилэр, ол курдук иитыыбытыгар кыайыылаахпыт биллибит. Онон эппиэтин этиэххэ, ыйытыыбытын хатылыах уонна эппиэтин этиэххэ. Яна Попова диэн ханнык улуустан диигитий? Яна Попова диэн кыайбыт. Яна Попова бу сертификаты үчүгэй баайдык бу конно-спортивный комплекска кэлэн бу кэлэн манна хата акка хатааһылаан бэйэҥ удовольствие ылан уонна бу кыайыылаах аппыт биһиэнэ брокер Барс диэн бу холобур былырыын Ил Дархан 5 миллионнаах бирииһин кыайбыт ат онон то бу Аңа этап диһаныгын холу Ил Дархан бирииһигэр 5 миллионнаах онон булланна бу улахан оттон кыайыылаах то быйыл эмиэ оттон бу сылга эмиэ быһа киирэн кыттара болуо. Оннуттан элбэх сылгы кэллэ, маны кыайарылар. Ол иһин булланна биһиги аны сайын үчүгэй туохтан үрдүлэри күүтэбит. Дьэ, махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук биһиги устар бөлөхпүт ат сүүрдүүтүн комплекстан быһа эфиргэ таҕыстыбыт. Онон бу республикатыгар бар бары сатабыллаах сылгыһыттары кинилэр идэлээх күннэринэн итиитик истинник биһиги компаниябыт аатыттан эҕэрдэлиибит. Онон кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу Дьокуускай биэриини күн аайы биир чаастан быһа эфиргэ көрөргүтүгэр умнумаҥ. Отто көтүппүт буоллаххытына интернет ситимигэр YouTube каналга НВК Саха сайтыгар тахсар. Онон бу Дьокуускай биэриини кытта куруут бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.